Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, Wa ba'd dimanapun berada Nabi Sulaiman alaihi salat wassalam Suatu ketika beliau berjalan di pinggir pantai Menyaksikan kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala Tiba-tiba, pandangan beliau tertuju kepada seekor semut yang memikul sebiji gandum. Semut tersebut berjalan menuju ke arah pantai, kemudian menuju ke arah lautan. Maaf, di pinggir lautan, Nabi Sulaiman menyaksikan seekor kodok. Di mana semut ini berjalan mendekati kodok tersebut. Setelah berdekatan, kodok ini membuka mulutnya, dan semut tersebut masuk ke dalam mulut kodok. Kemudian, kodok ini menutup mulutnya, kemudian dia menyelam. Setelah beberapa saat, beberapa lama kodok ini keluar lagi dari air lautan dia membuka mulutnya kemudian semut tersebut keluar dan sekarang tanpa membawa apa-apa Nabi Sulaiman penasaran dan memanggil semut tersebut wahai semut hamba ya Nabi Allah saya melihat engkau tadi memikul sebiji gandum Sebelum masuk ke dalam mulut kodok itu, setelah kamu hilang beberapa lama, menyelam bersama kodok tersebut, sekarang kamu kembali dalam keadaan tidak membawa apa-apa. Apa gerangan yang terjadi? Semut itu menjelaskan, "Ya Nabi Allah, di balik ombak itu." Ada sebuah batu besar di dalam batu itu. Ada seekor ulat buta. Sekali lagi, seekor ulat buta saya diperintahkan oleh Allah untuk membawakan makanan baginya. Saya masuk melalui celah kecil pada batu tersebut. Dan saya tidak bisa sampai ke tempat itu, ya Nabi Allah, tanpa masuk ke dalam mulut kodok yang tadi. Nabi Sulaiman berdecak kagum dengan kekuasaan Allah yang satu ini. Kemudian beliau bertanya, "Wahai semut, tasbih apa yang dibaca oleh si ulat buta di balik batu itu?" Semut itu menjelaskan, ya Nabi Allah, ulat buta itu bertasbih kepada Allah dengan ucapan subhanallah yang fi hadhihi as-sakhra ya rabbi la tansa ibadaka muminin yang kurang lebih maksudnya maha suci Allah yang tidak pernah lupa kepadaku yang aku berada di dalam batu besar ini di balik ombak ini dengan rezekinya Allah tidak pernah lupa memberiku rezeki Padahal aku berada di dalam batu besar di bawah ombak, di bawah air lautan. Ya Allah, janganlah engkau lupa kepada hamba-hambamu yang beriman dengan rahmatmu, dengan kasih sayangmu. Mudah-mudahan ini menjadi bahan renungan bagi kita semua untuk selalu mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.